Aruba, felis anochi, bon bini na Den Dje. Nos ta akinan bibo y directo for di Boulevard. Awe nochi nos ta aki na Birkenstock pa bay trece nos edicion di Djaranzon anochi. Contento di sa cu bo tambe ta ey hunto cu nos y cu bo ta felis y contento pa bay tende tur informacion di Carnaval 71 y mira e coleccion nobo awe aki na Birkenstock. Ke men sinta eynan, nos ta bay tin premio, Informacion, Djabièrnè awor ta Valentine's Day, dia di amor y amistad. Ya nos tras Yvonne a decora den un stilo di Valentine's Day tambe. E dia di amor, ke men ya bo sa cu ta bay tin special pa dia di San Valentino si bo ke cumpra pa bo casá, pa bo amiga, e hende cu bo ta stima of E hende ku bo tin apresio i amor p'e, bo ta mira full e tienda ta dekorá na esaki tambe. Ke men, nos a bai den tiki Valentine's Day i tiki di Karnaval awe den nos show di Den Dje. Huntu ku mi ta kompañá mi Zion Yanes ku ta bai yama bo bonochi tambe. Zion, kon bai? Bonochi Pops, bonochi televidente. Awe nos ta bibi direkto akinan for di Birkenstock, un un tienda kompletamente dekorá masha bunita mes Pops. Pa e programa aki temporada manera ku bo a menshoná djabièrnè awor ta Valentine's Day. Ku lo bo mi mira tambe diferente kosnan grei ku tin aki na Birkenstock i tin masha hopi deskuento tambe ku aki rato Yvonne mes lo konta bo di dje. Definitivamente nos ta preparando pa un fin di siman kargá ku aktividat e wikènt aki. Ta bon pa nos repasá Zion ariba e aktividatnan ku ta kuminsá eigenlik ya for di djabièrnè, ku ta e parada di Sabaneta. E ta mas tantu un parada di brass band el a bira, kaminda ku ta diferente brass band na Aruba ta bai tin un showdown di brass band tambe aya na Sabaneta. Despues nos a sigui pariba. Despues nos a sigui pariba, djabièrnè, manese djasabra ta Juve Morning. Djadumingo nos tin parada grandi, sorry, parada di mucha. E biaha aki hopi hende ta bruhá, kere ku e ta pariba, pero e ta na Oranjestad e biaha aki. Dus e ta bai bira great, nos tin hopi hende, hopi ansioso pa bai wak e parada aki di mucha na na Oranjestad. Masha hopi mucha kaba, nos ta wak riba Facebook, riba red sosial, Decorando, preparando pa locual ta e parada di mucha djadomingo awo. Dus no por lubida Nort, djasabra tambe ta parada di Nort, e ta cuminsa tres or di atardi y Juve Morning ta cuminsa tres or di marduga, ke men tres or di atardi, tres or di marduga, Juve Morning ta caba dies or di mainta, corda cu ruta di Juve Morning a cambia, e ta cuminsa na Carnival Village Kaba na Carnival Village ke men tur esunnan ku tin kustumber ora ku solo ta sali ku bo ta makro bin abou ei, bo ex kolie ku yam'é? Ibero. Ibero, Ibero bin abou ei nanan. E ta kambia, ke men solo ta bai sali bo ta den e kaya di Laundry ora mi ta kere sa. Bo sa kua kaya mi ke men? Esun di Laundry. Einan segun mi e kaya ei, kon yama e kaya? Ken por yuda mi? E kaya yama No ta Dick Cooper segun mi, segun mi ta Dick Cooper e kaya, e kaya di Laundry einan pa e bai lora pa e kaba na Carnival Village kaminda ku einan ta bai tin ful un aktividat tambe manera un evento di breakfast, e ta algo nobo ku Smaak ke puru. Esei ta korekto, nan ta bai por bele, presidente di Smaak Darren mes a menshoná vários biaha, nan ta wak kon e ta bai, si e bai bon e ora nan ta keda kuné asina ei i si no nan ta bai bèk na e sistema Bieu nos por yam'é den e kaso aki. E ora ei, esei ta e aktividatnan, Zion i ami a pasa riba dje, ke men bo tin dos parada di mucha, Nort i Oranjestad, bo tin e e traspaso di mando tambe ku ta tuma lugar djadumingu mainta, dies ora i mainta, kaminda e Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes ta bai hasi entrega di e yabi simbolikamente di Aruba pa e figuranan di karnaval bai dirigí Aruba pa e próksimo tres wikèntnan aki ku falta di karnaval. Papiando di Reina, permití mi yama Yvonne, ku ta huntu ku nos awenochi, pa asina ke bai duna nos un tiki di kiko tur awe Aruba ta bai mira den su programa di Den Dje aki na Birkenstad. Yvonne, felis anochi, kon ta ku bo? Felis anochi, si mi ta reina di kas. Bo ta reina di nos tur, reina di tienda, awoki reina di e show. Felis anochi un bes mas na bosonan, full e team, Ivo y Zion. Awe nos ta bai tin kolekshonnan masha bunita pa pa mustra. Nos a haña hopi kolekshon nobo, tantu di nos markanan di sapatonan konfortabel Caprice, pero tambe Hush Puppies i sigur tambe nos new collection di Birkenstock. I nos ta bai tin super super specialnan e wikènt aki di dies, binti, 30% riba nos kolekshonnan Caprice, Hush Puppies i super fit. Dus keda pendiente pasobra e kolekshon ta masha masha bunita mes. I sigur nos ta hasi un tiki mas speshal e wikènt aki en konekshon ku e wikènt di selebrashon di Dia di Amor i unda nos ta rekordá nos sernan mas speshal sigur. Y pasa cerca nos, nos ta habri di nuebe pa seis, kina na LG Smith Boulevard 108, unda cu nos team ta cla pa yuda bo, brinda bo e miho servicio, e miho zapatonan, asina ta nos ta warda bo. Bo a laga carnaval un tin cu un banda e weekend aki, pasobra mi ta wak e tienda ta tur na cora, cu rosa, cu flor, cu curason. Sí, nos tin cu inspira un poco riba e tema sigur e siman aki. Nos no tin cu lag'e pa un dia so, nos ta bay lag'e full e siman. Ok, nice. El a keda bunita. Nos decoracion, curason den fondo di nos y nan a keda masha masha nice mes. Yvonne tin premio tambe? Sigur, nos ta bay ta awe un bes mas haciendo un promocion di nos Facebook, Footfit Comfort Shoes Aruba. Footfit Comfort Shoes, like e page, comment y share e tambe. Y asina bo por gana, nos ta bay tin 300 florin di premio awe, tres cadeaunan di 100 florin cada un. Biaha pasa tabata un exito rotundo, dus nos ta invita bo awe atrobe like nos page, follow nos y asina tambe bo ta bay ta un di e feliz ganadornan di nos gift certificate nan. Nice. Danki Yvonne. Zion? Nos ta bay continua cu mas awe den e programa di Den Dje. Yvonne, un bia mas danki pa tin nos awe. Nos sigur lo ta super contento di por tin un bia mas aki na Birkenstock. Nos ta bay cu break comercial ora cu nos bini bek mas aki for di Birkenstock. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, pruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. With Satan on the road, it's carnival, we got to link up. People come together, everybody hands up. Link up, den carnaval si sinti uno. Link up, link up, Satan conectando. Tur hende riba pia, yen di alegria. Aruba su cultura. Lora Juve nos ta bay. Link up, link up. Supicaya nos ta bay. Link up, link up. Cu Satan nos ta link up. King of the road, Satan. Aportando, Satan. Conservando, Satan. Satan conectando. Danki pa keda ku nos televidente. Nos ta kla e ora Yvonne pa nos prome sekshon awe na Birkenstock. Kiko tur nos ta bai mira? Sí, nos ta bai start ku e kolekshon nobo di Caprice, ku ta un kolekshon di sapatonan pa damas for di Alemania. Kiko ta hasi asina speshal? Sigur e ta un highlight den nos kolekshon pa hopi aña kaba. E ta kompletamente di kuero, anatómiko, super konfortabel. Esei ta hasi tambe ku e ta un kolekshon sigur pa e dama, laga nos bisa, ku ta buskando algo mas super kómodo, pero sigur den e material kuero. Esei ta hasi hopi ku bo ta garantisá ku ta manera un hanskun bo tin e pia bistí. I e ta profilá su mes komo un di nos tòp markanan aki den i nos ta bai ta mustrando esei, pero tambe e kolekshon Caprice, dus den, sorry, e kolekshon Hush Puppies di kabayeros ku tambe nos a kaba di risibí, esei nos lo ta mustrando den e promé salida. Ok, ora no ta keda nada otro pa nos bai di biaha ku nos promé Yvonne, kiko bo por konta nos? Bueno, esaki ta manera mi a splica, ta e coleccion Caprice. Manera bo mes ta wak, e ta un coleccion sumamente comodo. Loke ta haci hopi special tambe ta pipianan cu ta un tiki mas, laga nos bisa cu por ta dificil pa drenta un sapato, e tin un zipper na banda, pero e ta full completamente di cuero, parti paden y parti pafo. Pero tambe pa esnan cu ta cu tin pia un tiki mas hancho, e model aki sigur no por falta den e coleccion. Dus super comodo, hopi anatomia den dje, hopi shocks tambe cu ta haciele unico den su confort. E siguiente, den e mesun estilo di Caprice tambe, nos tin Nos tin e coleccion di catsnan full cuero. Un bes mas esaki ta den e color preto. E parti di e zipper na banda si por highlight un poco esey ta asili cu bo no mester los cada biaha e veter pero bo ta gewoon bisti e sapato y hale cu e zipper y esey ta ya profila su mes como un di e coleccionnan europeo cu semper ta traha riba e parti di confort maximo y sigur tambe e material cu ta un cuero Hopi natural cu ta suave tambe. Nos tin e kalfsleder. Den e mesun coleccion Caprice aki nos tin loke ta e parti di un estilonan cu tambe ta pa ya diferente ocasion. Dus tanto sport pero tambe un tiki mas elegante. Dus nos tin Natalie kinan cu ta mustrando e bunita sapato aki cu nos a haya den diferente color. I asina tambe sigur e parti di kuero, pero tambe hilchi. Si bo wak e hilchi ta hasi un diferensia den loke ta e parti di e comfort pa personanan ku ta sinti ku bo sa nan no por bisti un hilchi hopi fini, nan ta hasi ori un diferensia sigur den nan kanamentu ku un tipo di hilchi ku ta un mas un blok hil. Nos tin e kolekshon awor aki nan Hush Puppies. E mocasina nos a haña den sigur seis diferente kolor. Masha bunita, esaki ta un klasiko sigur. Nos a haña den e bruin, preto, den beige, tan. Dus nos ta invita kada un di bosonan pa bin wak e bunita kolekshon. Super komodo, fleksibel. E parti ku sigur ta profilá Hush Puppies komo un di e topnan den casual casual wear i comfort shoes ta ku e ta traha sigur ku detayenan sumamente delikado i ta hasi tambe ku e klásikonan den mokasin ta un di e favoritonan den e kolekshon aki. Nos tin leo kinan ku un modelo klasiko di Hush Puppies un biaha mas. Bo por hisia un rato Leo? Pa wak e e no esaki e sigur e karson pa nos wak. Dus e ta parse un boots pero e ta eigenlijk gewoon un sapato ku ta normal pero e baha abou n'e n'e heel. Tremendo kon ta bisa absorption e tin ku ta hasi ku sigur pa un trabou ku bo ta para henter dia e ta duna bo e confort maximo. Dus bo por bai dos shift kuné praktikamente. Dus esaki ta loke e kolekshon Hush Puppies. Un bes mas e kolekshon Caprice ku sigur no por falta den nos kolekshon. E ballerina shoesnan. E ballerina shoesnan sigur ta un di nos highlightnan den e kolekshon Caprice. Hopi gusta, super komodo, elegante i ku detayenan sofistiká, detayenan ku ta duna e tokenan ku bo por bistiel pa den dia, pero tambe sigur pa un okashon elegante. Nos tin akinan Juliet ku un klasiko di nos kolekshon Caprice. E ta un material stretch. Ku ta hasi ku e ta keda manera un hanskun di pia, sumamente konfortabel. Dus pianan ku tin biaha por ta hincha durante dia, esaki sigur ta un dje modelnan rekomendabel. Un fleksibilidat kompleto i sigur un di nos favoritonan den e kolekshon di Caprice. Nathalie tin awor akinan un di e klasikonan Caprice ku sigur pa esnan ku ta traha den área di hóreka ta un favorito. Esaki ta den blou skur pero nos tin e den preto tambe. No por falta den un kolekshon di un persona ku eigenlijk manera e personanan ku ta waiters, ku ta traha den hóreka sigur nan ta kana hopi i e parti di patras ta un tiki mas haltu ku ta dun'é un konfòrt sumamente speshal. Un bes mas nos tin e kolekshon Caprice, sorry, e kolekshon Hush Puppies, un klasiko di Hush Puppies sigur un zool pa e modelo di kabayero masha bunita mes kombiná ku kuero. y cu ta haciele unico. E sizenan ta bin for di size 40 te cu size 45, dus nos tin un variedad den size tambe den e coleccion Hush Puppies. Leo un biaha mas cu e coleccion Hush Puppies, esaki ta un clasico. Esaki ta un clasico sigur cu no no por falta, cu ta si bo wak e ta e ta un clasico di Hush Puppies di desde inicio, cu sigur pa personanan cu ta den trabounan henter dia, sigur un un di e modelnan mas favorito. Un bes mas nos tin e Ballerina Classic Shoesnan di Caprice, sigur un clasico cu tur damas lo tin sigur den nan coleccion di zapatonan confortabel. Entonces nos ta warda bo pasa awe mes, mañan desde nuebe or di mainta pa bin admira e coleccion bunita cu nos tin di Caprice. Esaki ta un model special di Caprice un biaha mas. Si nos por mustra un rato e velcro ta lanta y sigur pa esnan cu pianan sensitivo, un tiki mas delicado, hopi flexibel. Si nos mustra con e ta sumamente flexibel, un cuero hopi hopi suave pa personanan cu tin sensitividad na e pia, pianan diabetico tambe sigur esaki ta e model mas preferi den e coleccion. E ta un highlight den e pianan cu mester un tiki mas di atencion y p'esey mes nos ta invita bo pasa wak y pasa e sapatonan y bo mes lo sinti e diferencia di loke e coleccion Caprice tin pa ofrece. Natalie un bes mas cu un model sigur clasico, un sandalia Caprice cu ta den estilo un tiki mas moderno, tambe cu e parti di velcro cu ta sumamente importante, unda cu si bo ta sinti cu bo ta desea di ahuste, mirando cu e ta full cuero, y si bo tin situacionnan di pianan cu ta hincha of baha, esaki sigur ta e model ideal pasobra bo por ahuste durante dia na bo confort y e ta un sapato e ora personalisa. Un bes mas Hush Puppies, un clasico Hush Puppies masha bunita mes den bruin scur cu su estilo di gesp dilanti. Esaki ta un di e e modelnan di Hush Puppy sigur di di inicio y no por falta den nos coleccion. Masha bunita coleccion, super suave, cuero confortabel y asina brindando bo un un descanso completo na bo pianan. Nos tin leo un bes mas cu un clasico Hush Puppies cu sigur tambe den e coleccion nobo aki masha bunita mes. Nos tin Sarania cu un model un bes mas clasico. Nos ta enfoca hopi riba e clasiconan di Caprice pa motibo cu nan ta esnan mas gusta den e coleccion y mirando cu Caprice ta enfoca tambe riba e confortabilidad maximo di pia pero dunando toch estilonan moderno pa diferente ocasion. Dus esaki sigur pa un persona cu di oficina of un persona cu ta Traha hopi ora pa dia. E hilchi ta un hilchi perfecto, e adjustment tambe cu velcro pa asina por ahuste na e hanchura di e pia acorde. Dus nos ta invita bo bin wak e bunita coleccion. Nos tin dos model mas ki nan, nos tin e sandalia clasico cu un rato pasa nos a wak den den brons y esaki ta e color bruin clasico cu ta haci un tiki mas deportivo. Y Natalie un bes mas sigur cu un di e catsnan sport di e coleccion Caprice. Super comodo, facil pa pa cana cu nele, super super confortabel sigur. Hopi shocks den e parti di e zool cu ta duna un y garantisa confortabilidad maximo. Pero sigur dunando un estilo moderno cu nele, pasobra esaki ta un un stretch special cu briyo den dje. Ronald cu un clasico Hush Puppies. Esaki sigur ta un di e modelnan mas favorito di e coleccion, mas gusta semper den e coleccion completo di Hush Puppies. Si, leu un bes mas cu un dje mocasinnan clasico di Hush Puppies den color beige y sigur un hopi bunito, sumamente elegante y super super comodo. Bon, televidente, ora nos a mira e prome rond, pa locual ta tur tur locual cu tin awe akinan na Birkenstock. Yvonne, bo tin diferente marca kinan cu ta masha gusta, bo tin Hush Puppies, bo tin Caprice, bo tin tambe Birkenstock mes. Invita tur hende, si nan a mira algo cu nan a gusta, pa bin maña mainta cumpr'e. Sí, nos tin e kolekshonnan aki tur ta eksklusivo. Pronto nos ta sperando e kolekshon di Fin Comfort ku Solidus ku ta un estilo diferente pa e personanan ku pia diabétiko òf mas sensitivo tambe. Dus keda pendiente pasobra nos lo ta pronto risibiendo e kolekshon ei pasobra ta un kolekshon hopi gustá, hopi eksklusivo tambe i serka nos di mes so bo ta hañ'el. Semper nos ta garantisá e kalidat superior den nos produktonan. Y sigur tambe enfoca riba e parti di cuido y salud di pia pa 26 aña caba. Dus nos ta akinan cla pa yuda tur hende cu un sonrisa. Nos team ta cla semper pa yuda pa bo escoge e miho sapato acorde e situacion of e condicion di bo pia cu ta haciel e hopi importante. No, sapato di confort no ta manera simplemente pa bende pero simplemente bo mester sa kico ta e sapato, e model, e size adecuado, e hanchura, tur esey ta cosnan cu ta un factornan hopi importante pa asina bo cana sigur confortabel. Entonces nos tin hopi pa ofrece, hopi pa mustra. Den e di dos segmento nos ta bay ta mustrando e coleccion nobo di Birkenstock masha bunita tambe. Ivan, ma hay un cantidad di mensas ta bisa mi kico nan tin cu haci pa gana un di e shenferin cu nos ta rifando awe? Si, bo ta like, share y comment riba nos Facebook page Footfit Comfort Shoes, Footfit Comfort Shoes Aruba y bo ta like, comment y asina y share of course pa asina bo keda optimal tambe di wak tur e coleccionnan nobo cu nos ta bay ta ricibi, nos ta bay ta paste post. Corda cu entrante mañana nos ta bay tin dies, binti y 30% riba e coleccion cu Bo ta mirando e momento aki riba coleccion di Caprice y Hush Puppies tambe, riba e coleccion di Super Fit cu ta esun di mucha cu ta hopi importante, mas ora nos ta bay mustrele, tambe nos ta bay tin 30% di descuento e weekend aki. Dus tres dia, djaweps, djabierna y djasabra, y asina tambe bo ta bay ta probechando di e super descuento special e weekend aki. Alright, televidente, dus keda pendiente pa e segundo rond pa locual ta e show awe di akinan mes na Birkenstock. Nos ta bai cu Pops cu tin hopi mas pa nos awe nochi den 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 dje. Sí, danki Zion. Nos ta continua cu mas di Den Dje. Corda, bo tin chance di gana un di e tres shen florin. Total shen florin cada hende tin chance di gana. Bai like, share riba Facebook page di Birkenstock. Aki rato nos a saca e ganadornan. Televidente, nos tin cu bay cu musica paso bo sa cu den dje ta ambiente, ta musica di carnaval y nos ta mustra algun di e participantenan cu a competi den nos Soca Contest awenochi. By the way, e caya cu nos ta rondia su nomber na San Nicolas, e caya di Laundry, yama Caya Captain Roger. Esey ta nomber di e caya cu Juve Morning ta bay pasa den. Mas o menos nos ta calcula pa ocho ori mainta e lo ta den e caya ey pa e bay termina Nuebe ora i mei, djes or, na Carnival Village. Dus tene bon kuenta ku e kambio di ruta pa Juve Morning. Mi tin tambe pa bo e bandanan ku a konfirmá kaba ku nan ta bai ta den Juve Morning. Dus bo tin akinan e bandanan ku lo ta bai tei. Bo tin Tsunami, ta un banda ku a konfirmá ku nan ta den Juve Morning. Bo tin Mike's Disco ta bai tei nan. Groove Masters tambe ta bai ta den Juve Morning. Royal Carnival Group Ta presenta The Society Juve cu DJ Outkast di Sint Maarten. Bo tin Infusion tambe ca confirma na Juve Morning. Bo tin Colors Carnival Group, Welcome to Juve Trailer cu tambe ta bay ta na Juve Morning. Ke men marduga nos ta baila, nos ta goza, pasobra e ta cuminsa tres ora y marduga di djasabra. E ora nos ta bay cu musica, mi tin pa bo Saucy. Ka partisipá ku Enfusion, su kansion ta Metronome, ka dal masha bon, el a kai den finalista den e diesnan tambe, i nos ker a present'é awenochi pa nos televidentenan, esunnan ku no a wak-e, por wak-e awenochi, esunnan ku a wak-e kaba, por wak-e bèk. Asina ta, ata aki Saucy, Metronome! Saucy! The rhythm sweet, hold your rhythm tight. The rhythm sweet, hold your rhythm tight. Tuma! So now you know, music from our soul. Let's make it clear. I take you there. So you can hold my rhythm nice for this bacchanal. Yeah. Tock, tock, tock. 71 year we celebrate. Tock, tock, tock. Jamming, we jamming to big parade. And J'ouvert morning, we rhythm. So I make sure you move it. 2, 3, 4. Jam till morning come on the metronome. 2, 3, 4. In the burning sun on the metronome. So I make sure you move it. Yeah. Oh. We believe in your music. We got to represent. We from Aruba, and we shall not pretend. Let's make it clear. I'll take you there. So you can hold my rhythm nice for this bacchanal. Yeah. Tock, tock, tock. 71 year we celebrate. Tock, tock, tock. Jamming, we jamming to big parade. And J'ouvert morning, we rhythm. So I make sure you move it. 2, 3, 4. Jam till morning come on the metronome. 2, 3, 4. In the burning sun on the metronome. So I make sure you move it. Let me see those hands. Are you ready? 1, 2, let's go. Big, tock, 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 big, tock, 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 big, tock, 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 big, tock, tock, tock. Bend down on your knees, throw back as you please. Bend down on your knees, nobody can hold me back. Bend down on your knees, throw back as you please. Bend down on your knees, nobody can hold me back. Boy, Bring it again. Bring it again, Bring it again. Bring it again. Follow the metronome. I boy, Bring it again. Bring it again, Bring it again. Bring it again. Follow the metronome. Confusion. Let me have Ta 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 ta. This side. Ta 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 ta. Hey, man. Tock, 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 tick, tock, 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 tick, tock, tock, tock. Confusion. Bend down on your knees, throw back as you please. Bend down on your knees, Nobody can hold me back. Bend down on your knees, throw back as you please. Bend down on your knees, Nobody. Boy, bring it again, bring it again, bring it again. Bring it again. Follow the metronome. I boy, Bring it again, bring it again, bring it again. Bring it again. Follow the metronome. Confusion. This side. Ta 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 ta. Go this side. Ta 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 ta. 2, 3, 4. Jam till morning come on the metronome. 2, 3, 4. In the burning sun on the metronome. So I make sure you move it. Hold the rhythm tight. Hold the rhythm tight. The rhythm sweet. The rhythm Hold sweet. the rhythm tight. Yeah. Sweet. Hold the rhythm tight. Hold the rhythm tight. The rhythm sweet. Come on, let's go. Tock, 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 tick, tock, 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 Big, tock, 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 big. Tock, tock, tock. Thank you. Yes, say the Saucy and his metronome. Ta preparando pa otro siman, despues di scucha Infusion Metronome. Mi ta spera cu bo a train pia, paso nan tambe ta bay tin fiesta aki, di Kiwanis, paso Aruba ta preparando e fiesta aki, otro siman, un fiesta cu ya tin hopi aña, sigur riba 20, cu ta un di e fiesta cu mas ta recauda fondo pa Kiwanis por sigui asina su actividad durante aña. Cheito ta hunto cu nos, pa aki conta nos con ta bayendo, nos a caba cu e banda, nos a practicamente tur informacion, pero nos kier keda corda bo cu e fiesta ta otro siman y cada dia mi combersa cu Cheito, e ta pone algo cerca, tambe algo cerca. Anto, esey ta great di fiesta aki di Kiwanis. Cheito, conta. Bon nochi, con ta bay, Ivo? Bon nochi na, naturalmente na televidente. Nan. Nos ta excita aki 9 dia, otro siman diabierna, nos ta cla pa e di 26 edicion di nos Kiwanis Masquerade Party. Anto, esaki tambe ta grandisimo na Renaissance Convention Center. Conta e reaccion. E reaccion ta hopi bon. Bo ta wak mas cerca nos yega di dia aki, mas cayente ta bira, mas hende cuminsa puntra, ok, laga mi aki costume, tin cu cuminsa prepara, e tickets nan, bon, mesa nan ta cuminsa drenta pa loco cu nan e paga, nan ta cuminsa drenta, y ainda nos no los tur informacion, cu ainda falta. pa bin. Dus no worry bo, mi ta los un par awe tambe. Mi ta los un par awe, pero dis pa recorda tur hende, 21 di februari 2025 na Renaissance Convention Center nos lo bay tin e di 26 edicion di nos Kiwanis Masquerade Party, cu ta inclui tres banda, Robert Chandor, Tsunami cu Enfusion. Toevallig awe nos tabatin un meeting cu e bandanan, nos ta haci tur biaha, make sure cu nan sa ki nos verwachtingnan ta y make sure cu nan tambe ta preparando p'e fiesta y nan a bisa nos cu no Cheito, e set ta bay ta on, nan ta bay tin par di sorpresa cu nan mes no ke bisa mi, dus esei nan ta gewoon lag'e p'e anochi ey, dus nan tambe ta den full swing preparacion. Varios guest star manera cu nos ta custuma di tin, dus nan tambe ta bin cu nan diferente guest starnan plus e surprise actnan cu nos ta bin anuncia despues. Y recordando cu e prijs ta 500 florin pa dos persona y e ta inclui tur cos, right? Dus bo tin e banda, bandanan, bo tin e entertainment, bo tin e ambiente, bo tin un open bar. Right? Y mi ta bay bisa algo mas di open bar. Nos ta bay tin un light premium dinner cu nos ta bay cambia. Anto esey toch ta importante pa nota pasobra tin un cambio cu a bin door di nos location host. Caminda cu tur e hendenan cu ta cumpra un ticket, ora bo drenta bo ta bay haya un token. Anto asina bo ta busca bo cuminda. Dus bo tin bo token, anto ora bo ta haya bo cuminda cu nos tin prepara pa bo. Dus e ta un cambio atrobe, no a bin necesariamente di nos, no di Cheito, no di Kiwanis, pero ya, Renaissance ta exigi pa nos tin e token process. Esey lo bay tin un cambio chikito. E premium bar cu nos ta custuma cu nele, den pasado nos a bin cu un Prosecco booth, right? Anto Bo mesa nos ta kusa hasi kon nan tiki tiki di mas no. Anto awor aki nos ta bay tin kuater but di di diferente opshonnan. Des nos tin e prosecco, nos ta bay tin un di un rum bar, nos ta bay tin un aguardiente bar y nos ta bay tin un beer station. Sea. Wow! Ta ken ta wanta e fiesta aki ruman? Pa 250 florin no? Pa persona, bo tin ku kumpr'é huntu si, 500 florin, pero eigenlijk e ta 250 florin pa persona, ruman, bo tende kuantu station ta, esei ta apart di e premium bar, no? Kiamen bo tin e premium bar ku bo buska kiko bo ke, pero apart di esei, nan tin diferente stationnan, kiamen bo tin, si bo ta bebe prosecco, bo tin un bar pa prosecco so, bai kuantu bo ke, bebe kuantu prosecco bo ke. Bo gusta aguardiente, bai na e bar di aguardiente bebe kuantu aguardiente bo ke. Bo gusta serbes? Tin un beer station. Einan bo ta bebe kuantu serbes ku bo ke. I e ultimo ta kua? M'a bisa tur, no? Prosecco, beer, e rum bar. Esunnan ku ta gusta rum, ke men tin rum pa tur hende. I si tin kualkier otro kos ku bo ta bebe, tin un open premium bar, un kambio chikito, ta usa token, bo no ta paga p'e. Manera bo drenta bo ta haña un token i bo ta bai buska bo kuminda, bo ta kome di biaha i gosa henter anochi. Cheito tin diferente premio tambe. Sí, y mi por announce awor aki cu nos famoso door prize cu tur aña nos tin, tei un bia mas. Dus e round trip pa Aruba, Amsterdam cu KLM ta confirma. Dus esey ta nos main door prize. Y e ultimo aña nos a cambia caba den e sentido cu asina cu bo yega cu bo ticket, cu bo scan pa drenta, bo sa si bo a gana caba of no. Anto e ta pop up caba. Winner! Dus si bo sa cu bo a gana, anto bo ta bay wak ki premio bo a gana. Un di e door prizes nan por ta e round trip pa dos di Oke, aki no tin no di wara te na final di anochi of meimei di anochi. Ta mane bo drenta bo ta haya sa si bo ta un ganador di biaha y tin hopi premio. Y un di nan ta e pasashi pa bo bay Amsterdam. Den Haag, Rotterdam. Bon, bo ta yega na Amsterdam sí, pero despues bo ta bai unda bo kier na Hulanda. Dushi, dushi, bon fiesta. Unda por haya karchi, Chito? Sí, e karchinan, nos a kambia e sistema tambe un par di aña pasá. Awor aki nan ta digital, dus bo por kontakt kualkier di un di e miembronan di Kiwanis Club of Palm Beach. Si no, bo por kontakt nos via nos páginanan sosial, Facebook i Instagram. Bo ta buska Kiwanis Club of Palm Beach, bo manda nos un message. Nos ta manda bo e link di biaha, bo ta e link, bo ta request cuanto bo ke, un, dos, tres, cuatro, uno bes bo haci e pago, prup, nos ta haci e, nos ta genera e ticket e ora, e ticket e ora y por bay, ya naturalmente nos ta cay bisa dicon tambe pasobra ora un bes bo bay cu e ticket, scan e un biaha, scan e dos biaha pa wak si en berdad bo a bo a gana tambe un un door prize. Mester bisa si ku nos ta focus hopi riba costume prizes, right? Dus nos tin mas ku 50, 60 diferente premio. Mayoria di nan awor ku nos a aloká nan na e costume ku e diferente kategorianan ku nos tin. Esun kómiko, esun elegante, esun i naturalmente nos tin un main prize tambe di costume. Esun di aña pasá tabata un week stay. Dus esun por gana un week stay. Normalmente nos tin weekend stays, dinner for two, breakfast, massage, golf, de todo. Dus no solamente bo por kontribuí na e fiesta, aportá na nos komunidat, pero bo tin chèns di gana algu tambe. Esei mi ta kere, esei ta parti great i no tambe ta kere no hopi fiesta tin e elemento ei. No, no, no. Esaki ta un fiesta úniko. Na Aruba, Kiwanis su fiesta ta úniko. No tin un fiesta ta open bar, un fiesta ku tur station di prosecco, di rom, di aguardiente, di serbes. Un fiesta ku bo ta un light dinner, manera ku bo drenta. Un fiesta ku tin tres banda. I plus hopi invitadonan ku lo wòrdu anunsiá despues ke men un fiesta kampeon e ta. Esei ta e fiesta, pero djadumingu bo ta trahando tambe. Djadumingu nos man ta yen un biaha mas, en berdat, pasobra nos tin e famoso tent di Kiwanis na eskina di L.G. Smith Boulevard i Adriaan Laclé Boulevard ta habrí un biaha mas. I maske ku nos a habri fakel, e biaha aki si nos tin e menu kompleto. Dus e menu ku ta wòrdu gecatered dor di Papiamento Restaurant. Dus nos tin nos sòpi oester, e pan ku keri keri, e pan ku stobá, e pan ku saté. They're all gonna be available. Nos ta make sure ku tin sufisiente pa tur esnan ku ke kumpra. Dus nos ta habrí di 10'or i mainta, nos ta habrí kaba. Dus di ora kaba, si bo ke lunch, si bo ke breakfast ku sòpi oester, bo mag. Ke men 10'or i mainta parada mes i kumita kuminsá 2'or, si? Pero 10'or i mainta tent di Kiwanis ta habrí, nan tin un bon pan ku saté, nan tin tur kos, tur kos. Ke men yega na tent di Kiwanis. Cheito, mi ke duna bo chèns riba Telearuba, Kanal 13, den dje, awe for di Birkenstock, pa bo invitá tur hende pa kumpra nan karchi na boso tremendo fiesta otro siman. Si no, pasa na boso tent kompanianan ku ke kumpra pa nan empleadonan, esaki ta un bon chèns pa bo yuda Kiwanis, pero bo ta laga bo empleadonan gosa tambe. Si, sigur. E ticket ta bayendo hopi bon, nos ta kontentu ku esei. E ta aki 9 dia, e fiesta di mas grandi, riba nos isla di Aruba, e fundraiser mas grandi. The best party in town, manera ku nos ta yam'é, un fiesta di disfras. One price ta include everything, pa un bon kousa. E ambiente mi ta garantisá lo bai ta úniko. Si bo no yega bai, try it out and let me know kon e ta. I toevallig, mi ta wak e kurason, Pode não, tá vários ding. Si, bon, mi tur e kurason, si bo ke un por ta un Valentine's gift pa un persona ku bo ta atmirá, òf por ta ku bo ta gusta, òf bo ta interes dje, òf bo ta kuné, tambe por, bo por invit'é pa Kiwanis, no? No ku bo ta gust'é òf ku bo no ta gust'é, invit'é pa Kiwanis, e por ta un ex hasta. Kere mi ke lo bai pasa bon den Kiwanis, pasobra esei ta e idea ke men dia ta dia amor i amistat. Ke men bo ta gust'é, bo no ta gust'é, invit'é pa esaki ta bai ta un bon fiesta. Cheito, bo number di telefòn pa tur esunnan ku ke app bo pa karchi awe nochi. Si, probechá, bo por kontaktá mi na 738 1380 i nos ta manda e link di biaha. Probechá. Nos ta spera, pasobra nos tin hopi sorpresa anochi aki, tin hopi premio. Nos ta preparando duru riba e dekorashon pa anochi, pa asina bo tin un anochi inolvidabel. E kartera, bo por lag'é trankilamente na kas. Make sure ku bo ta zorg pa bo bar. Enjoy it pa un bon kousa. So I will see you there. Oh yes, nos ta bai t'ei sigur na e fiesta aki di Kiwanis otro siman. Danki Cheito. I den e dianan aki lo bo tende mas sorpresa, mas artistanan ku ta wòrdu invitá, kosnan grandi ku ta bai wòrdu anunsiá pa e fiesta aki di Kiwanis. Nos ta bai break komersial. Ya nos ta back ku mas di Mode Show, no pèrdè. Aki for di Birkenstock. 71 ta selebrá. Ay, nos Aruba su karnaval. Oh, pero kòrda kuida, mantené bunita i no laga nada keda atras. Bon vibra, so no ta laga atras. Ay, bon vibra, so no Guys, ban serio. No laga nada atras. Djis bon vibra. Oh, ban serio. Respetá otro. Serio, un iniciativa di Aruba Tourism Authority. Un expresion musical cu ta trece carnavalista, musico, cantante y publico hunto ta nos dushi tumba, cual no ta djis un genero musical, e t'e zonido di nos cultura. Nos cayanan ta luci cu creatividad carnavalesco, musica contagioso y ambiente electrico, celebrando asina hunto cu Elmar su di 75 aniversario. Elmar kier a desea abo un feliz temporada di Carnaval. Sinti e energia y biba e tumba! Feliz Carnaval! Banda dos no, of awe bo ta bar? Awe mi ta bo amigo responsabel. Si bo t'ey bebe, ami ta bar. Si bo t'ey bebe ruman, ami ta bar. Ami ta bebe no, ami ta stuur. Bo amigo responsabel ta mi ta wou bo caya. Bo tin bo bar, pastel bo bar. Bo tin bo amigo responsabel cu bo compaña bo te final. Corda tin hende estima bo cu ta warda bo na cas. Si bo t'ey bebe ruman, ami ta bar. Ami ta bar, bo amigo responsabel. Saki ta un mensahe di Fundacion Anti Droga Aruba. Powered by Guarding Group Fatum. Corda tin hende stima bo cu ta warda bo na cas. Si bo t'ey bebe ruman, ami ta bar. Ami ta bar, bo amigo responsabel. Nos ta bek televidente aki for di Birkenstock. Nos ta kla awor di biaha pa e di dos rond. Yvonne, kiko tur nos ta bai mira den e di dos rond avenochi? Si, den e di dos rond nos ta bai ta mustrando e kolekshon nobo ku di Birkenstock a kaba di yega. Den e ultimo show di den dje nos a demostra un kolekshon ku ya nos a kaba risibí. Esaki ta un di dos kolekshon. Masha bunita kolekshon, sigur si bo ta wak esaki ta un di e estilonan nobo, e platform Birkenstock di suede. Sigur un clásico, pero e hopi estilo den dje. Y esaki ta haciele hopi moderno, pero tambe hopi fresh look na e pia. Nos tin kinan Juliet cu un bunita brons Di Birkenstock, di dos bancha Arizona. Esakinan nos a haña den koló di oro, zilver. Ta sigur pa e temporada ku bo ta desea di usa algu mas diferente, un tiki mas festivo, e kolekshon aki di Birkenstock sigur no por falta. Nos tin Natalie ku un di nos hot itemsnan den e koleksi, ku un koló lila, ku un platform halto. Hopi fresh y modern, sigur ora bo ta bisti un jeans y y asina ta haci. Pero sigur mas importante ta e plantia di corki di Birkenstock cu ta personalisa. Na momento cu e calor di pia bay den e corki e ta bira un zapato cu ta duna bo e steun special pa bo pia. Un zapato hopi personalisa. E clásico caballero tambe nos a haña esaki ta e coleccion vegan den color preto y nos a haña den diferente color tambe bruin, kaki y hopi mas colornan cu sigur e clásiconan ki no por falta. Nos tin Leo cu e model Gizei cu antes tabata bin solamente pa damas y awor aki nan ta bay te cu size 46, sigur un di e favoritonan di e coleccion semper clásico den preto. Coleccion Birkenstock Big Buckle Collection Ultimo aña, mirando e cambionan cu a bin ta sosode den estilonan di Birkenstock, Big Buckle ta un di e coleccionnan mas moderno, mas fresh y young cu Birkenstock tin, tambe den e parti di material di cuero antique leather, dus esaki ta un brown antique leather, hopi luhoso e estilo aki ta y esaki nos a haña den diferente color, tanto bordeaux, preto, bruin. Suede ta un di e colornan mas favorito sigur, hopi elegante pero tambe hopi suave, e cuero suede sigur ta hopi suave pa esnan cu ta bisa bo sa mi ta desea algo tog cu ta mas suave na e pia anto esaki ta loke e suede material. Birkenstock sigur ta tin diferente model pero sigur tambe diferente material pa ofrece den e coleccion. Esaki sigur Madrid un clasico. Hopi gusta, den diferente color nos tine preto, bruin, color di oro, color di zilver tambe, dus un cu ta keda sigur hopi young y fresh n'e curpa, n'e pianan, den diferente estilo cu bo por bisti bo outfit. Zurich ta un clasico sigur cu tambe ta masha gusta den e coleccion y dunando e comfort maximo solamente loke Birkenstock por ofrece pa mas di 260 aña caba. Un bes mas, meskos ku e damas, e nubuck material tambe nos tine pa kabayero. I manera m'a splika, e model nubuck aki di Arizona ta bin den diferente koló, tambe ku e soft footbed pa e pianan un tiki mas delikado ku ta dun'é un suavidat èkstra, un absorshon èkstra i ku bo ta kana mas suave na momento ku bo ta sinti ku bo pia ta mas sensitivo. E Arizona Clásico Gold, sigur e dos banchi ta un di e e highlightnan di e temporada aki i nos a risibié den gold pero tambe den silver i brons i esei ta hasi ora ku bo tin un variashon pa eskohé den bo favorito Birkenstock. Silver sigur no por falta den e coleccion. Model Gizeh nos a ricibi den silver y preto pero tambe oro. Dus nos ta invita bo pasa wak e coleccion bunita aki pa e temporada aki. Sigur pa asina por expande e diferente estilonan den bo coleccion di Birkenstock. E model aki sigur ta un clasico, hopi bunita model of Pa e pianan ku ta un tiki mas hancho, pero tambe pianan ku sigur tin situashonnan ku nan por hincha un tiki mas, bo ta adjust e ariba i e ta super kómodo i tòg alabes un modèl hopi femenino tambe. Un di e modèlnan sigur ku último añanan a bin ta ta esunnan mas eksklusivo di e kolekshon ta e modèl aki ku Ta full cuero antique leather den preto, pero tambe nos a ricibi den bruin y den stone. Y un zool full diferente di e coleccion clasico. Esaki ta un color tan den e Birkenstock den e vegan collection cu ta un material diferente, vegan y tambe super suave. Sigur cu si, e coleccion Birkenstock ta super extenso, tur e clasiconan nos a ricibi, model Magyari cu ta sumamente gusta den blanco, hopi elegante, tambe cu ta combina cu diferente color di paña, si bo ta gusta ta mas den e parti di moda. Hopi fresh tambe pa nos clima tropical. Tambe nos tin el e Magyari, e color white. Nos ta invitá bo pasa for di mañan pa admirá e bunita kolekshon ku nos a haña i tambe probechá den e loke ta e kolekshon Caprice i Hush Puppies i Superfit. Nos ta bai tin djes te ku 30 por siento di deskuento. Nos tin e kolekshon di Birkenstock tantu den kòrki komo e Evanan ku ta loke nos ta mustrando awor akinan den diferente koló ku a kaba di yega tambe. Dus pasa admirá. Nos tin tur size available. Si bo ta ta wardando e colectienan aki, nan a yega y nos ta warda bo aki na Footfit Birkenstock na LG Smith Boulevard. Ya pa mas di 26 aña caba cuidando e salud di bo pianan, sigur cu hopi atencion y cariño y asina tambe garantisando calidad superior den tur tur nos coleccionnan Europeo di sapato confortabel. Esaki sigur tambe ta un model masha gusta mes pa e caballeros, pero tambe nos tine den size di damas, dus ta cuminsa for di size 35 te cu size 45. Den e coleccion di Eva, nos ta yama e Eva pasobra e ta un material rubber special cu Birkenstock a patenta. Ta hasi ku ta bira super mas light, pero manteniendo tambe e zool special ku tin den dje den e mesun material di rubber special i esaki sigur pa situacionnan di bai por ehempel tempo liber, lamá of deporte of hasi traha den kurá bijvoorbeeld si bo ke just labele e ta hopi mas facil pa maneha i kuida. Den e sentido ei, asina bo por perserberá bo klásiko Birkenstock di kòrki un poko mas. Nos tin Natalie ku un koló ku sigur e temporada aki ta nobo, ku ta e brons oraña i tambe sigur un bunita bunita kolor. den e kolekshon Eva by Birkenstock. E clog Boston ta un favorito. Esaki ta den off-white y si bo bo mes ta wak e ta asina unique y duna un estilo hopi young y fresh na e look di bo outfit. Leo ta bin cu e clasiconan cu ta mas usa pa trabou, pero tambe den horeca, sigur tambe anti-slip, esey tambe ta hopi importante di colectie aki, y si bo ta us'e pa tempo liber tambe, sigur e clasico Birkenstock aki no por falta den bo coleccion. Un bes mas, nos ta mustrando e coleccion di rubber Eva, cu ta sigur un version light di loke ta e Birkenstock. Den blauw y sigur esaki cu jeans ta un color super super nice. Julia un biaha mas cu e model Arizona, nos a ricibi esaki den asina hopi color, dus nos ta invita bin wak full coleccion aki den diferente color, estilonan, pero tambe sigur e sizenan for di 35 te cu 46 den coleccion Birkenstock. Y nos tin Natalie de ultimo cu nos clognan un bes mas cu ta special pa hopi biaha pa trabou, pa ora bo tin mas di 8 ora, sigur dunando un support unico, anatomico, ortopedico y toch garantisando cu na final di dia bo pia ta totalmente, completamente relaha. Esey tabata e segundo round, Yvonne, mas bunita mes, nos a mira diferente color bia aki, mi gusta un mane un, ta mane un oranje cu mas asina. Si, esey ta manera un bronze, e ta mi ta kere bo mes ripara cu ta highlight su mes como un color diferente di e temporada aki, sigur cu si. Super nice. Yvonne, ami cu ta wak na cas, ki ora mi ta habri pa mi bin cumpra un di e bunita sapatonan cu mi a mira anochi? Nos ta habri di djaluna pa djasabra for di 9'30 te ku 6'or di atardi. Nos tambe ta djabièrnè i sorry, djamañan i dus 13, djaweps i djabièrnè nos tambe ta habri te ku 6'30 pa asina duna bo espasio pa bo bin hasi bo Valentine shopping. Sigur ku si, ki mihó invershon ku un regalo di un bon sapato, konfortabel, un bon invershon. Si bo no sa kua di modelo, di tantísimo modelo pa skohe, bo por skohe pa un gift certificate i asina e persona mes tambe skohe modelo ku gusta. Korda, like, share i comment den nos Facebook page Footfit Comfort Shoes Aruba i asina tambe na final di programa, por ta un di tres felis ganadó di un gift certificate di 100 florin. Hopi bon cu men. Awor televidente, bay di biaha like, share, comment, pa asina cu bo tin chance di gana un di e 100 florin aki, pa ta 300, nos rifando awe den programa di Den Dje. Ban over cu Pops cu tin mas cu nos. Danki, Zion, ta ora pa musica, pasobra cu manera cu nos primitivo, nos pasa riba finalistanan di Soca Contest awe, nos tin Sosi, caba ora cu ta number 10, awor cu nos bay pa un otro finalista, cu den caso aki ta Mighty Talent Jr., cu tin su cancion Fire Water, cu nos kier presenta pa nos televidentenan. Mi sa cu awor cu hopi hende ta wak television, of nan ta riba nan cama, of nan ta drechando nan costume, muchanan, mayor ta mucha nan bay drumi caba, pero mayornan ta bezig ta preparando pa carnaval di mucha of Juve Morning y bo ta den sintonia di Den Dje, bo programa favorito di television di carnaval. Y nos kier duna bo poco musica tambe. Esaki ta Mighty Talent Jr., Fire Water. At'aki. You hear it? You hear it? You hear the siren. Fireman coming down. You hear it? Yeah, the fireman throwing water for the land. I the fireman. When you see me in the jam, I the fireman. And you know I got a plan. I the fireman. Got my hose in my hand and on the road, on the road, on the road, getting wetter, wetter, wetter. I got my hose, got my Y nos ta bek televidente aki for di Birkenstock. Nos ta bay show n'e momentonan aki den e seccion di mucha, Yvonne. Sí, prome cu nos sigui mi kier a corda tur hende cu nos tin tres kinan gift certificate wardando pa bo share, pa bo like, share y comment riba nos page Footfit Comfort Shoes y bo por ta un di e feliz ganadornan di e gift certificate di shen florin. Nos tin tres shen florin na premio. No lubida ainda y na final di e programa Bo ta bai keda pendiente pa bo haña sa si abo ta un di e felis ganadornan. Nos kier a mustra un promé ku nos bai over na e parti di loke ta e kuido di salú di pia na nos wellness spa, Footfit Wellness Spa. Nos tin kinan e kolekshon di mucha ku nos kier a mustra ku ta super konfortabel. Tantu Superfit Birkenstock, nos tin. 30% di deskuento riba e kolekshon aki. E promé stapnan di mucha sigur ta hopi importante i p'esei tambe nos kier a trese e kolekshon aki komo un highlight i mustra tur e kolekshon ku tin bunita aki for di e promé stapnan. Pero sigur for di loke ta e sais dos aña bai ariba unda ku ya pia desaroyá i ta eksihí sigur e mihó kòmfòrt pa asina por garantisá un un crecemento sano di e pia. De super fit cu Birkenstock cu 30% di descuento pa nos chikitonan. Pasa mañan cerca nos, nos ta bay tin tres dia di super special y asina tambe probecha di e descuentonan aki pa henter famia. Hopi bon Yvonne. Nos ta den e seccion den momentonan aki nos ta wak den diferente color pa e muchanan tambe, nos ta mira diferente tipo di stylenan tambe. Sí, nos tin e kolekshon di mucha muhé. Loke ta hopi importante pa tene kuenta kuné den e promé stapnan ta e parti aki, anto e parti patras por duna un bon steun n'e ènkel. Dus esaki ta loke tur e kolekshon ki tambe di e mucha hòmber, kina nos tin e kolekshon di mucha muhé i einan nos tin e kolekshon di mucha hòmber. I asina tambe kuminsá for di chikitu duna un bon kuido di e pianan i asina tambe evitá hopi mas problema den futuro. Hopi bon. Nos ta bai di biaha ku nos segmento di Food Fit ora ku nos bini bek. Nos ta live aki for di Bergenstock, LG. Smith Boulevard. Food Fit Wellness Spa ta warda bo pa un eksperensia úniko. Nos ta e spesialista di kuido i salud di bo pianan pa 26 aña kaba. Un bon sapato ta di importansia pa un bon salud. I meskos e kuido i atenshon na bo pianan, dor di mantené e kuero i huñanan tambe tur luna pa bo por sinti bon henter dia. Nos ta speshalisá den mantené e salud i kuido preventivo pa medio di nos servisionan di salud di pia manera pedicure, massage di pia, reflexologia di pia i tambe parafina. Òf Si bo ta deseá di escohé adicional algun di nos otro servicionan manera manicure, massage di curpa of cuido di cabey. Relahá i rehuvenesé bo mes ku un tratamentu speshal di masashi di pia ku yama refleksologia. E refleksologia di pia ta yuda na aliviá e strès, mehorá sirkulashon di sanger i ta promové e bienestar general di nos salud. Pa medio di puntonan unda ta wordo preshoná na e nervionan di pia, e kurpa ta wordo totalmente impaktá den un forma ku nos ta sinti nos mes relahá. E ta un tratamentu terapéutiko i ta sumamente importante pa por yuda bo mantené bo mes saludabel henter dia. Despues di esaki nos terapistanan sertifiká i profeshonal ta trata bo huña i kutíkula di e pia i asina ta konsentí na final bo pia ku un dushi i relahante masash. Nos ta usa produktonan di kalidat superior i asina garantisá ku e kuero di bo pianan ta wòrdu totalmente revitalisá. Na final, bo por terminá ku e pinta huña di bo eskohensia i asina bo lo realisá ku bo pianan ta sali fresko i rehuvenesí. Nos ta spesialisá tambe den e pedicure médiko i spesialmente pa esnan ku pia diabétiko. Laga nos ekspertonan atendé bo i asina bo ta duna bo pianan e atenshon ku nan meresé. specialistanan ta guia bo y yuda bo pa bo por tin un experiencia relahante y asina disfruta di e mehor relahacion cu tratamentonan exclusivo den nos Footfit Wellness Spa. Nos ta yuda bo cu nos masashinan, cu nos tratamentonan luhoso, tambe di facial adicional si bo ta desea despues di un dia di cansancio. Cada momento ta diseña pa bo por renoba bo curpa, mente y disfruta di e trankilidad di awe. Disfrutá di e máksimo relahashon ku nos tratamentunan luhoso di pedicure, kuminsando ku un relahante baño di awa kayente i tambe ku tratamentunan aromátiko, siguí pa e mantenshon di e huñanan, e eksfoliashon suave pa asina por kita e kuero morto i suavisá e áreanan mas seku. Nos team di specialistanan ta warda bo pa duna bo e servicionan aki personalisa. Yama nos awe mes na 594 7730 y nos team ta kla pa yuda bo. Poco poco yegando na parti final di nos show awe nochi, un tremendo show aki for di Birkenstock. No lubida ainda bo tin chance pa bo participa y gana. Na final nos a saca e ganadornan pa bo. Nos a bay cu musica, awe nos kier a pasa riba e finalistanan di Soca Contest. Awor aki nos tin Ezra cu tambe a cay den e dies finalistanan. El a participa cu Suona, e banda Suona y awe nochi nos kier a presente pa nos televidentenan tambe gosa di Ezra. Ata aki e soca di Ezra Ku ta den e dies finalistanan di Soca Contest. I only asking one thing this year, alright? I'm begging you please Don't rush the parade It's once a year, yeah We nation. We embracing this whole nation from Trinidad to Aruba. We walking all together, holding the tempo. Everybody jamming, holding the tempo. Everybody singing. Ram-ba-dam-ba-dam-bam-ba-dam. Drop the roll and the song. Ram-ba-dam-ba-dam-bam-ba-dam. Drop the playing that song. Oh, you mean? Let me go. Right. Boom. Hey, nice and easy, man. Suena. Let me go. Oh, I give it feeling nice. I give it feeling sweet. I give it feeling it tempo. I give it feeling it diamond. Oh, you scratch my back, I scratch your back. You scratch my back, all the way right on track. You scratch my back, I scratch your back. You scratch my back, all the way right on track. Holding the tempo, everybody jamming. Holding the tempo, everybody singing. Rum-ba-dum-ba-dum-bum-ba-dum, drop the roll and the sun. Rum-ba-dum-ba-dum-bum-ba-dum, Rasta playing that song. And if you feel it nice, and if you feeling sweet, and if you feeling it tempo, and if you feeling it dynamic, oh, you scratch my back, I scratch your back. You scratch my back, all the way right on track. You scratch my back, I scratch your back. You scratch my back, all the way right on track. Only the tempo, everybody jamming. Only the tempo, everybody singing. Rum-ba-dum-ba-dum-bum-ba-dum, drop the roll and the song. Rum-ba-dum-ba-dum-bum-ba-dum, rasta playing that song. I'm begging you, please, don't rush the parade. It's once a year, yeah. We don't celebrate. Oh, you scratch my back, I scratch your back. You scratch my back, all the way right on track. Aruba, thank you. Taco Bell ta trece dinamita pa bo den carnaval. Doritos Dinamita Burrito. Cu crunchy y spicy Doritos Dinamita. Den carnaval, live mas. Mi ta wak na parada. Bay bin back. Aruba Airport, porta pa mundo. Aruba Airport, unda nos ta bay. Choose a flight, pa Medellin, of shop na Miami. Choose a flight, bang Amsterdam, Atlanta, Suriname. Facil y comodo, Aruba Airport. Cu mas di 30 vuelo pa dia. E porta principal di Caribe. Bo ambiente ta cuminsa. Aruba Airport, Bueno tur dia, masha danki. Aruba Airport. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. Nos tur por faya y comete error. Bida no a caba, tin cu bira mas mihor. Mi bida, mi curpa, mi cay, mi ta lanta. Default mi ta siña, ta asina ta bida. Loke ta pa mi pa dicidi, ami ta dicidi. Si n' ta pa mi, m'a despedi, ami ta dicidi. Mi curpa, mi bida, stima mi, ami ta dicidi. Tanten mi ta cuida, nada por bay ami ta dicidi. Nos tur por faya y comete error. Bida no a caba, tin cu bira mas mihor. Mi bida, mi curpa, mi cay, mi ta lanta. Default mi ta siña, ta asina ta bida. Loke ta pa mi pa dicidi, ami ta dicidi. Si n' ta pa mi, m'a despedi, ami ta dicidi. Mi curpa, mi bida, stima mi, ami ta dicidi. Y cada deseo, mi por dicidi. Nos tur por faya y comete error. Bida no a caba, tin cu bira mas mihor. Danki pa keda ku nos televidente. Nos ta ya kaba na e parti final Pops di e otro programa di Den Dje. Definitivamente nos a pasa super bon Yvonne masha danki un bia mas pa tin nos otro aña den e temporada di carnaval aki den bo store pa nos semper ta un placer pa ta akinan. Danki tambe na bosonan, sigur e team di Telearuba tambe ku semper pa hopi aña kaba. Nos ta uni pa entretene sigur pero mas ku tur kos pa presenta e bunito kolekshon di sapatonan konfortabel. Nos tin e ganadornan di awanochi. Mi kier a rekorda tur esnan ku a wak e kolekshon pero no sa kiko pa eskohe nos tin gift certificate available. Dus si bo no sa kiko pa regala e ser stima Bo ta pone bo gift certificate, bo ta escoge bo amount y nos ta pone den un cajita bunita y asina tambe bo por brindele p'e mes bin escoge. Pero nos tin e tres ganadornan di e like, share y comment campaign di awenochi unda cu tres persona hopi a share, masha danki, hopi a like tambe, masha danki pa participa, pero nos tin tres feliz ganador di gift certificate di shen florin cada un. Desde mañana nan por pasa for di nuebe ora mainta te ku seis seis or durante oranan di tienda i asina bin reklamá nan nan premio ku nan ID. Nos tin ki nan e promé ganador ku ta señora Omaira Britten, e di dos ganador ta señora Aileen Pontilius i e di tres ganador señora Clarina Thiel. Masha pabien, danki pa like, share i comment nos Facebook page i asina tambe Pasa maña mainta serka nos bin buska bo gift certificate. Awesome! Nos ta super contento pabien na e ganadornan. Un otro show exitoso. Nos kier a invita bo si pa mañan bo yega kinan na Boulevard cumpra tur locual cu bo a mira. Cu ora ta Valentine's Day cumpra bo gift certificate laga bo mama esun cu bo stima mes bin cumpra kinan. Zion? Asina mes televidente, danki pa compaña nos den un otro programa di Den Dje. Nos ta sumamente contento di e reaccionnan cu nos ta hayando, no solamente na Aruba, pero Corsou, Bonaire, Hulanda di e temporada aki di Carnaval 71. Ya caba, nos ta yegando e final, nos por bisa, di di e temporada aki di Carnaval, pero nos ta super contento con e temporada bay y ainda falta, Pops. Sigur. Yvonne, bo invitacion. Bueno, nos ta invita bo persona pa bin mañan for di nuebe or di mainta. Nos ta bai tin tres dia di special pa en conexion cu e weekend aki di weekend di amor, di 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 duna aprecio, sigur cu si. Nos ta bai tin descuentonan di dies, binti y trinta riba nos coleccion di Caprice, Hush Puppies y Super Fit. Pero tambe sigur pa esnan cu ta buscando e coleccion nobo di Birkenstock den tur e colornan y hopi mas. For di mañan mainta nuebe or nos ta wardao pa bin admira y busca bo favorito Birkenstock. Nice. Aruba, cuida bo curpa, drumi dushi, mañan nos ta na radio na Canal 90 dos or y binti, nos ta invita bo pa djabièrnè den dje, nos ta na San Nicolas, nos ta na un lugar completamente diferente djabièrnè awo, na un restaurant na San Nicolas, no perde e show ey. Zion? Pasa bo nochi televidente, drumi dushi y te mañan. Bo nochi.